macem bunyi lempar tangan batu. Nah, berapa? Aduh. Aduh. Pules pang maan mamunyi pang payu. Da nak kéto. Nyén. Da kéto. Dadi nak kéto. Iya, kéto. Banyak ada yang udah dipegede. Nyén. Iya, iya. Iya, iya, iya. Cang sing kijang. Cang sing ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Datang kena. Bang. Oh, balik nangkiané nah. Cang nu idup. Oke. Mati. Oke, itu kedat, itu kedat. Idup, no? Ya. Boy, idup. Nang keles lanang. Ada gitu. Idup, nu idup. Ya, nu idup, sing ngrejang. Tiba ningah. Konet. Tiba ningah. Konet. Punduh, mapunduh. Oré nemen. Cang bo inget. Kondén mataken. Wow. Ci. Nu ci mapak sandal. Kasihan lu. Eh, ci peningah oto. Apa? Mapunduh, mapunduh. Oré nemen ditu. Ah. Jangan lu. Ci bagian joli. Nah. Mapunduh, mapunduh. Eh, nyongkok, nyongkok, nyongkok. Oré nemen. Nyongkok, nyongkok. Jak, jak, ni nyongkok, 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 nyongkok. Eh, bangun, bangun. Nyak cara kuluk onyang né. Allah, Nyanyi uluk-uluk, Bang. Ya, uluk-uluk ké bangké ya. Bangké uluk-uluk. Amat belong kita bangké man nguluk salé nguluk-uluk salé nak idup. Abang né, iba ningeh, kadang dia ningeh orto baru. Mani jadi bangké paman nguluk-nguluk. Ah, bangkén kuluk. Kadén nakal ada lomba. Oh. Bo masuk. Dini di Bali Pos, eh. Cang pokokné pang jag jani, jog pang jag berangkat. Berangkat, ayo. Ayo.